Esperanza oculta el Office of the City Environment and Natural Resources o OCNR, siete mga heritage trees na diferentes lugar na pueblo. Este el cosa reporta el jefe del OCNR, Engineer Ray Gonzalez. Según con Gonzalez, ya conduce sila assessment con el mga heritage trees na ciudad y como resulta, ya descubrí sila kay siete de este mga pono de acacia, el peligroso ya y debe ya corta para prevenir mga aksidente. So, el para corta kita, as I mentioned earlier, is 7. So, 7 over 30, something like, habla kita 30%. Este acción del OCNR ya viene después un cerca 100 años de pono de acacia na Petit Barracks el ya tumba del pasado semana. Y en ya el tierra donde este tapara por causa ng seguiditos ulan y fuerte viento, razón para manbaliskat el pono. Por causa ng incidente, un persona el ya sintiduele y destroza el oficina del COA donde ya man bagsak el pono. There are two along the Rizal Street. No, Chene, I think uno también along the Legionnaire Street. Then L4 undeclared trees inside the compound of the, I think three, inside the compound of City Health. And there's also one at Plaza del Pilar. Si Gonzales si habla hindi bien hondo el regis del pono de acacia, por eso fronto lang este tabarangka tierra. Después, según sila corta, con este siete mga pono de acacia, ay siyembra sila mga pono y palo otra vez na lugar. Pero hindi mas acacia, sino aquel mga deep-rooted trees ya. Marifita Tamayo, Dateline Zamboanga.